Shalom, betemu baru kitai menyadi dalam Kristus. Aku berasai gaga ati laban kitai ngembuan roh ti sama, ngembuan penemu ti sama, ngembuan tuju ti sama. Laban semina siku aja Tuhan ti dikerindu kitai laban semina siku aja penyelamat kitai iya nya Jesus Kristus ti Anak Allah Taala. Nyadi dalam Kristus baka ke sehari tu aku ngemai kitai merening jaku Tuhan lalu utai ke debai ku tu iya nya pasal penguji. Penguji tu iya mayuh penguji. Kelebih agi iya nya penguji ari sitan. Menyadi dalam Kristus kitai sebagai Kristian pan selalu diuji. Ami ke banding selalu diuji enggau ti dempa selalu nguji enggau ai bisa diuji enggau gambar tauka video-video ti enda manah ti ulih ngerusak dalam kitai ti ulih ngerusak uhh runding kitai enggau ati kitai. Nyadi penguji tu nang siti patut diengkah ba kitai. Baka iman kitai mesti diuji, baka roh kitai mesti diuji laban udah dipadah tiap-tiap roh mesti diuji. Baka ni tuan nemu iya tadi iya betul-betul nitihka Tuhan? Tuan meratika buah ti dipansut ari iya. Tuan meratika pengawa ti udah digaga iya. Reti nya tadi mutus runding iya ke udah digaga iya. Ulih meratika nya kitai. Nyadi dunya tu dunya endur kitai tu penuh enggau pemetang. Dunya tu penuh enggau pemetang. Ukai nama aku madah ke nya nyadi dalam Kristus. Ti kitai meda perjanjian lama dia malaikat ngelaban Tuhan ngai nitih ke jaku Tuhan laban ne deka baka Tuhan. Tang kitai mesti nemu nadai siko ulih disama ke enggau Tuhan nadai siko ulih ulih sebaka enggau Tuhan menyadi dalam Kristus. Pemanah pan nadai siko sama enggau Tuhan. Nyadi sida malaikat tu ngelaban Tuhan lalu sida dibuai. Sida iya dibuai ke dunya tu. Nyadi diatu sida iya ba dunya tu. Mina kitai ne ulih meratika enggau mata kasar kitai tu deh laban nya dikumbai alam roh. Bereti kitai menyadi dalam Kristus. Nyadi penguji tu tetap bisi nyentuk ka kitai parai. Penguji tu tetap bisi nyentuk ka kitai parai. Nama kebuah ku munyi nya? Sagi tua idup ka iya tua dalam Tuhan, tua tetap diuji sampai ke tua tuai sampai ke tua mati. Amen. Nama kebuah laban nya siti proses nentu ke tua amat amat nitih ke Jesus ke ataupun enda. Tauka tua meri Jesus 50%, 60% kini. Laban kitai tu mesti diuji. Nyadi penguji nya ngasuh berdosa lalu dosa nya ngasuh kitai mensia mati. Ti kitai meratika ba bup Roma bab enam ayat 23. Laban upah dosa nya pemati. Tang pemeri ti diberi Allah Taala pechuma, nya pengidup ti meruan belama iya dalam Kristus Tuhan kitai. Roma bab enam ayat 23. Dosa nya pemati, upah dosa nya pemati. Upah dosa nya pemati. Tang Jesus Tuhan nya tadi meri pengidup ti meruan belama iya secara percuma ngagai kitai. Nya alai menyadi dalam Kristus ti kitai meratika ba John bab 15 ayat 16. Iya madah ukai kita ti milih aku. Aku ti milih kita. Nya alai kitai mesti ka gaga ati enggau nama utai dah disebut Tuhan ngagai kitai. Laban kitai dikuduska. Ari jaku Tuhan nya empu. Tua enda ulih ngudus kediri empu enggau chara tua empu. Kitai enda ulih ngereja pengawa Tuhan nitihka gaya tua empu enda ulih baka ku nyebut ba uhh video ke dulu nyin ami kitai ulih ngulang iya baru. Selalu kingat ke nya laban Jesus udah madah aku meh jalai ku iya madah idup aku meh jalai aku meh pengidup ku iya madah. Ari nya kitai nemu menyadi dalam Kristus bisi kebuah iya Jesus milih kitai laban kitai tu enggau Jesus sebedau tu suba. Nama kebuah kitai tu roh? Enti Jesus nya roh, enti enti Jesus nya apai kitai, tentu kitai begulai enggau iya dulu sebedau iya ngaga Adam enggau Hawa. Reti nya tadi iya ngaga bentuk tubuh kitai enggau tanah da nya iya ngesuh ke roh iya ukai enda ukai enda nya tadi nanda ke kitai nang sigi udah enggau iya sebedau dunya tu digaga. Nya reti iya. Amen. Nyadi aram kitai muka ba James bab satu ayat 15. James bab satu ayat 15. Aku macha kitai. Udah nya pengingin iya ti jai betimbun lalu ngadaka dosa, lalu dosa enti iya nyau besai ngadaka pemati. Tu lebih kurang maksud iya. Aku macha iya baru. Udah nya pengingin iya ti jai betimbun lalu ngadaka dosa pengingin ti jai. Lalu dosa enti iya nyau besai ngadaka pemati. Menyadi dalam Kristus tiap utai manah pansut ari siti. Tiap utai jai mesti ka pansut ari siti. Ari mit ulih nyadi besai. Ulih kitai mereti ari mit ulih nyadi besai. Pengawa ti jai taja pan iya nyamai tang tua nadai kala puas. Pengawa ti jai enti tua ngereja ke iya nya nyamai tang tua enda kala puas. Makin kitai ngereja ke utai ti jai makin tu enda kala puas. Makin kitai nemu agi baka ni gaya enchuri nemu agi baka ni uhh kitai tu butang enggau orang uhh udah nya tadi tua enggau ngirup tua enggau orang nya ngereja pengawa jai medis ka runding Tuhan medis ka kepala Tuhan. Makin tua nemu makin agi utai mayuh da bulih tua makin kitai enda ulih puas enggau pengawa nya. Pechaya meh menyadi dalam Kristus. Tang pengawa Tuhan sekali iya madah baka nya kitai ngaga pengawa nya kitai deka dipuaska. Nama kebuah ari jaku Jesus. Jesus endang kala bula nya alai kitai mesti ka mangai kediri empu ba iya. Ukai mangai kediri empu kitai ba kitai empu nya salah. Tua ukai Tuhan ka mangai kediri empu. Kitai deka mati amen kitai deka mati. Tang Jesus meruan belama-lama iya. Nyadi penguji nya tadi ukai dosa. Penguji nya ukai dosa. Penguji nyadi dosa ba kitai lebuh kitai nerima iya. Menyadi dalam Kristus, penguji ti datai ngasut runding tua nya ukai dosa. Laban ti baka tua nerima nya baru iya tua bedosa. Ti tua enda nerima nya, tua enda bedosa. Sama Adam enggau Hawa suba. Anang nuan makai buah nya, anang nuan tu, anang nuan nya ku iya madah ngagai Adam enggau Hawa. Tang dua iku nya enda ninga, alah kena tipu. Alah kena tipu sitan. Nyadi penguji nya tetap datai. Tang kitai ulih milih iya. Ka nerima ataupun enda. Penguji ari sitan nya nang si nang siti chara iya kena iya muka pintu iya ba dalam tubuh kitai. Nyadi ke pintu iya tama. Aku berhak ngereja ke iya. Laban iya muka pintu ke aku. Reti nya iya nerima aku, reti nya iya nerima pengawa jai. Ulih meratika nya kitai. Uji kitai meratika ba pengawa Jesus lebuh iya ba menua puang tauka ba padang gurun. Dia iya diuji sitan. Iya berpuasa 40 hari, 40 malam. Lalu udah nya, Sitan datai nguji iya. Aram kitai meda ba Luke bab empat. Luke bab empat. Amen. Luke bab empat ayat tiga. Ko Sitan bejaku enggau iya, Enti nuan amat Allah Taala, asuh batu tu bebali nyadi ruti. Penguji tu datai ngena chara ti manah lembut. Kebendar iya amat chukup kejam. Lalu kitai meratika ba bab empat ayat lima sampai tujuh. Baka ni chara Sitan nguji Jesus? Keterubah tadi iya madah laban Jesus nyu lapar perut. Tak nya tadi meh ku Sitan bejaku enggau iya, Enti nuan amat Allah Taala, asuh batu tu bebali nyadi ruti. Iya ngasuh batu nya bebali nyadi ruti. Udah nya tadi ba ayat kelima sampai tujuh. Udah nya Sitan mai iya niki ke atas lalu nunjukka iya dalam Kejap mata semua perintah dunya. Ko Sitan madah ngagai iya, Aku deka meri ke nuan semua kuasa merintah nya, enggau semua pengeraja nya. Utai tu udah diserah ngagai aku semua. Lalu aku tau meri iya ngagai sebarang orang ti dipilih aku. Semua utai nya diberi ngagai nuan magang enti nuan besugang lalu nyembah aku. Iya deka meri Jesus semua utai ba dunya tu enti nuan sanggup nyembah aku, ku iya penguji nombor dua. Keterubah tadi iya ngasuh batu nya bebali nyadi ruti, kedua tu iya meri semua utai ba dunya tu ngagai Jesus enggau syarat. Jesus mesti nyembah aku, ko iya, ko Sitan. Dia kita ulih meratika nya. Nyadi ke nemu tiga, bab semilan, eh sorry, ayat semilan sampai sebelas. Udah nya, Sitan mai iya ngagai nengeri Jerusalem, ngasuh iya bediri atas lengit rumah sembahyang ti pemadu tinggi. Lalu bejaku enggau iya munyi tu, Enti nuan amat Anak Allah Taala, uji nuan terjun ke baruh. Laban udah ditulis, Munyi tu Allah Taala deka ngasuh bala malaikat Iya ngintu nuan. Bisi mega madahka sida deka nanggung nuan enggau jari sida ngambika kaki nuan pen enda telih laban batu. Menyadi dalam Kristus, Sitan ngena jaku Tuhan nguji Jesus. Uji kitai merati, nadai guna iya ngaga penguji baka nya. Allah Taala ti keduji iya nya. Allah Taala orang ke ngaga semua utai. Nama guna iya ka ngelaban Jesus? Nama guna iya ka nguji Jesus? Ketegal iya ka sebaka enggau Jesus. Baka ku madah tadi nadai orang tau sebaka enggau Jesus. Kitai merati ke iya. Chukup pandai bala sitan menyadi dalam Kristus. Iya ulih ngena situasi ti betul iya ngelaban kitai. Iya ulih ngena nama-nama utai aja asal kitai tu tadi menyimpang ari ajaran Tuhan. Iya ulih ngena indu ti bajik, tubuh ti manah kena ngereja ke nuan. Enggau aku. Berhati-hati. Sitan enda meratika duit, sitan enda meratika kitai, sitan enda meratika pemisi tua. Nadai. John bab sepuluh ayat sepuluh. Ngerusak, enchuri, munuh. Nya aja. Aku deka kita bela ngerusak kita diri empu. Nya alai ati tua enda salah kuing ngagai sapa-sapa. Ukai nama, Sitan nemu. Enti keinginan keinginan ati tua enda sama enggau Jesus, tusah tua. Nama kebuah? Laban iya ngena orang bukai. Lalu ngasut orang bukai tauka ami ke banding inu dipilih tua tua ka tu tua ka nya lalu ngerusak gaya pengidup tua lalu tua nitih ke chara iya. Uji perati ke Raja Ahab enggau Jezebel. Kingat ke Raja Ahab enggau bini iya Jezebel tu. Jezebel tu ke narit iya. Nya mayuh orang madah roh Jezebel sebenar iya man kitai ulih meratika roh nya bekeni gaya enggau pengawa iya. Enti kitai selalu nipu reti nya bisi roh penipu kitai agi digenggam bala sitan. Enti kitai selalu mangah reti nya roh-roh pemangah nya laban Jezebel nya baka kitai tang iya ngembuan sitan dalam tubuh iya udah dikena kontrol nya alai selalu orang madah roh Jezebel. Ke nya iya ti kitai macha iya ba sentang bup ba endur ba Jezebel nya nemu kitai bekeni gaya tauka ciri-ciri iya. Nyadi penguji ukai datai ari sitan ingat menyadi dalam Kristus penguji ukai datai ari sitan tang ari dunya. Aram kitai meratika ba satu John bab dua ayat 16. Satu John bab dua ayat 16. Semua utai di dalam dunya nya pengingin mensia ti ngasuh bedosa. Utai ti dipeda enggau dikedeka orang lalu semua utai di dunya tu ti ngasuh ati orang temegah. Nadai siti utai nya datai ari Apai, semua nya datai ari dunya. Nyemetak amat dinga aku. Nyadi, pengingin mensia ti ngasuh bedosa, utai ti dipeda enggau dikedeka orang, lalu semua utai di dunya tu ti ngasuh ati orang temegah. Nya siti utai nya nadai siti utai nya datai ari Apai. Nadai siti utai nya datai ari Apai. Semua ari dunya tu magang. Nama kebuah dalam nya iya madah ari dunya. Kingat menyadi dalam Kristus bisi jai bisi manah. Bisi Tuhan bisi sitan. Kitai mesti nemu nadai utai bukai. Ukai salah nuan ukai salah aku tang laban kitai enda ngiga Tuhan meri kitai enda nemu sapa sitan. Ti tuang ngiga Tuhan, tuang lala tua, tuang lala Tuhan, tuang lala sitan. Laban utai nya deh betunjang tauka aku nyebut nya tadi opposite ke nya iya. Bisi kata lawan empu deh. Nyadi ba ditu ba bup kudus tu udah madah enggau nyemetak amat. Semua pengawa ke disebut ku tadi nya ukai ari Tuhan semua nya datai ari dunya magang. Nyadi bekeni kitai ulih ngelaban penguji tu menyadi dalam Kristus bisi chara iya baka ni kitai ka ngelaban. Keterubah menyadi dalam Kristus tulak semua penguji ari sitan. Tulak semua penguji ari sitan. Uji kitai merati ke amat Jesus besemaya deka nulung kitai. Iya nemu penegal kitai, iya nemu pengelemi kitai. Sigi patut iya nemu laban iya orang ti ngaga kitai. Nyadi tua patut gaga ati enggau pengelemi tua. Jesus madah dalam pengelemi tua kuasa iya nyadi sempurna. Nama kebuah? Lebuh tua lemi tua nyerah kediri kuasa ku nyadi sempurna nama kebuah nya utai ke ka aku, aku deka nulung kita. Enti aku madah aku deka nulung kita enti aku ka madah ke aku sayau ke kita sapa ulih mutus ke nya. Enti aku nulung kita sapa ulih ngelaban aku. Lebuh kita uhh ngelaban bala sitan muru bala sitan Ngeraika bala reti sakit nya ukai enda aku tadi nya. Kuasa aku dikena kita reti nya aku ngelaban sida iya. Aku ngeraika sida iya. Nuan dikena aku. Baka aku ngena Moses. Baka aku ngena Abraham. Baka aku ngena Elijah. Baka aku ngena Matthew. Baka aku ngena Luke. Baka aku ngena James. Baka aku ngena sapa agi? Iya ngena Adam, iya ngena Awa, iya ngena anak sebiko nya ke agi. Mayuh macham. Iya ngena Isaiah. Iya ngena Nehum. Jesus ngena kitai bisi kebuah laban iya nemu kitai tu aja ulih ngerembaika pengawa iya ba dunya. Aku madah pia ukai nama. Kitai enda ulih nemu bendar amat tentang pengawa tauka uhh chara Tuhan tu tadi bekereja laban ne mayuh chara. Runding Tuhan nadai limit, runding kitai mensia bisi limit. Nya alai iya ngasuh kitai reti nya Tuhan ti apai kitai pechaya ngagai kitai. Iya milih kitai amen. Iya milih kitai. Enti iya milih kitai nadai siku orang ulih ngelaban tuan. Lebuh tu nyaut kangau nya. Setiap mensia dikangau ke Jesus magang. Setiap mensia dikangau ke Tuhan magang. Mimit eh ke nyaut kangau nya tang mayuh agi agi lepas. Amen. Agi lepas. Kingat kitai lebuh Jesus maya diregang enti ulih apai iya besampi ngagai Tuhan. Enti ulih aku ngai siko pun ari semua sida tu lenyau. Ngai siko pun. Kitai ulih mereti pengasih masa nya. Tang lebuh tua udah milih Jesus, tua nemu tua tu sapa. Tua nemu pemarai tua tu bekeni. Tua sigi enda takut. Sitan depan mua deburu aja. Nyema tua alah tua mati, Jesus ngangkatka tua baru, Tuhan, laban roh ti ngangkatka Jesus ari pemati bisi ba tua. Alah menang tu ba dunya tu pan dalam tubuh tu semina tubuh aja. Tua tetap diangkatka Tuhan. Nya meh Bup Kudus madah, Tuhan madah, anang takut ngagai orang ke munuh tubuh. Tang takut ngagai orang ke ulih munuh tubuh enggau roh, pia ku iya. Nyadi aram kitai meratika satu Korin bab sepuluh. Satu Korin bab sepuluh. Kitai nemu menyadi dalam Kristus, Jesus mati ketegal dosa kitai. Laban nengah Jesus, kitai ulih begulai enggau Apai ti Tuhan kitai. Nyadi ditu iya madah, genap bengkah penguji ti udah didasaika kita nya endang utai ti selalu datai ba mua ba orang mayuh. Tang Allah Taala enda mungkir ke semaya Iya lalu Iya enda nyagi kita diuji ngelui ari ti ulih ditatka kita lebuh maya kita kena uji. Iya deka meri kita pengering kena nanka diri lalu ngadaka kita jalai dikena lepaska diri. Enggau jaku tu Jesus endang sigi amat-amat ka enggau kitai. Enggau jaku tu Jesus endang sigi ka amat-amat. nulung kitai menyadi dalam Kristus. Nya alai muas aku meratika Bup Kudus semua utai nya nyadi idup magang ba dalam ati ba dalam runding aku. Pia mega barang sapa ngiga Jesus enggau uhh enggau semua utai ke misi iya kelebih agi ati iya runding iya semina Tuhan aja dia deka tetemu ke Tuhan. Amen. Nyadi, nya tadi lumur satu iya nya tulak semua penguji ari sitan. Nyadi ke lumur dua nya tadi seliah tempat. Seliah tempat ti ngasuh bebadi. Ku iya madah seliah tempat ti ngasuh bebadi. Enti tuan nemu orang dia ngirup tua anang kia. Enti tuan nemu orang dia bisi chapuh bisi belaya anang nganyung diri empu kia. Enti tu nemu dalam siti tempat nya anu orang nyembah sitan orang uhh ngaga ritual munyi ku kitai anang kiya. Nama kebuah tu mesti chukup enggau diri empu dulu laban pengawa sitan tu enti kitai enda betul betul enggau Tuhan kitai ulih kalah. Amen. Anang main main enggau Tuhan laban Tuhan enda bemain enggau kitai. Amen. Nyadi enti ketua mereti ke ba dua Timoti ayat dua 22. Dua Timoti ayat dua 22. Seliahka utai ti dikinginka sida ti agi biak, lalu giga pengelurus pengarap pengerindu enggau pemaik, sama begulai enggau sida ti enggau ati tuchi besampi ngangauka Tuhan. Enggau ati tuchi besampi ngangauka Tuhan. Menyadi dalam Kristus, Jesus ngasuh tu nyeliahka semua utai nya. Seliah utai ke dikinginka sida ti agi biak lalu giga pengelurus ku Jesus madah giga pengelurus, giga pengarap, giga pengerindu, giga pemaik sama begulai enggau sida ti Enggau ati ti tuchi besampi ngangauka Tuhan. Reti nya kitai sama-sama ngembuan Tuhan patut begempuru patut nyembah enggau muji Tuhan. Bela sama ninga jaku iya bela mangai kediri empu ba Tuhan aja. Nya utai ku iya ditu. Nyadi kitai patut nyeliahka tempat-tempat ti ti enda manah nama kebuah laban penguji datai tauka penguji nyerang dini-dini alai. Tetap enggau jaku Tuhan, tetap taluk ngagai Tuhan, tetap macha firman Tuhan, tetap besampi, tetap berpuasa, tetap begempung dalam siti. Laban kitai tu dikangau nyadi siti tubuh, dikangau nyadi siti roh, dikangau ngagai siti penemu, dikangau ngagai siti kuasa. Menyadi dalam Kristus, ti kitai meratika ba Epesus ba empat ayat 27, lalu anang meri peluang ngagai Sitan. Amen. Anang meri peluang ngagai Sitan. Laban lebuh tua ditipu orang, tua mangah, udah nya tadi tua mangah mangah tua. Nyu datai kelemai mangah tadi. Nyu datai ke matahari nyu nyu tenggelam. Reti nya pemangah tu nya panjai. Udah nya tadi pemangah nya ngemai uhh ngemai dendam. Kitai nemu pemangah tu siti pintu ari sitan baka aku udah nyebut ba video ku udah. Pemangah nya pintu ari sitan. Nya alai kitai enda tau uhh kelalu amat mangah laban nya jalai deh jalai sitan muka pintu iya. Ti kitai udah muka pintu iya baka nya ukai nanam mangah aja tu. Tua nanam nanam dendam bisi, tua nanam nipu bisi, tua nanam uhh ngasuh orang keliru bisi semua utai ti enda manah nyadi tanam tu dalam ati tu magang. Ujung ujung udah nguasa ati tua nguasa runding tua, tua secara tidak langsung tua nya tadi lalu ngereja ke pengawa nya ngagai orang bukai. Tua lalu mansut ke jaku nya ngagai orang bukai. Ulih kitai mereti ke baka ni gaya betindak balas. Nya alai nemu dua entara seliah tempat ti ngasuh bebadi. Aaa ba pengujung iya nemu tiga kitai mesti ka besampi. Kitai mesti ka besampi. Aram kitai merati ke ba Luke 22 ayat 39 ngagai 41. Luke 22 aku ngiga kitai dulu. Luke 22 ayat 39 ngagai 41. Jesus besembayang di Bukit Kana. Jesus angkat ari nengeri nya lalu bejalai, baka ti selalu digaga iya, mansang ngagai Bukit Kana, lalu sida murid mega enggau iya. Lebuh datai di endur nya, ku iya bejaku enggau sida, Besampi, awakka kita enda kena penguji. Besampi, awakka kita enda kena penguji. Laban Jesus udah madah, Aku udah menang. Taja pan aku madah aku udah menang tang kitai mesti ka bersampi ngaika kitai kena penguji. Sagi kitai idup kitai sigi deka diuji. Tang bersampi awakka kitai nemu nama utai keka Tuhan. Enggau nama utai ke ka Sitan, kitai ulih milih. Roh Kudus ulih meri tuah penemu ti dalam, ti enda ulih uhh digaga orang bukai. Kitai nemu Roh Kudus nya tadi Jesus tadi. Amen. Nyadi tuah mesti nemu tu. Di nya kitai ngalih ke ba James bab lima ayat 16. Nya alai, kita patut ngaku dosa kita ngagai pangan diri lalu besampika pangan diri ngambika kita digeraika. Sampi orang ke lurus endang bekuasa sereta bisa. Sampi orang ke lurus nama ku iya endang berkuasa sereta sereta bisa. Nya alai menyadi dalam Kristus lebuh tua besampi ke orang lebuh tua macha firman ngagai orang bukai utai tu ukai digaga-gaga ukai performance betul iya presentation ngagai orang chara tua tang iya ke betul iya amat tua enda ulih niru nama nya preacher tauka kaban belayan ti bukai ti sama madahka berita firman ngagai orang bukai chara sida tu enda ulih niru chara sida. Lebuh Jesus laban nya bisi bukai nama laban lebuh Jesus ba aku betul-betul idup aku enda berasai aku di ditukar nyadi baru tang semina aku nemu nya tadi. Eh nama aku enda baka suba neh. Eh nama aku nyuba ketu neh. Haa enda berasai tu angkat tu lalu terus munyi nya udah nya chara tu madah ngagai orang bukai nyenta deh ngajar orang bukai pan enda sama enggau orang bukai enggau pengajar ti bukai taja pan kitai ngembuan roh ti sama. Sida bisi chara sida empu bisi setengah orang nya tadi lain ka style ngajar bisi setengah orang tu tadi lain ka chara ngajar. Tang ngawa penting kitai bela sama ngembuan roh kudus ti sama. Kitai bisi ngembuan Tuhan. Nya ti penting agi. Nyadi kitai mesti ka besampi kena kitai ngelaban penguji. James bab satu ayat enam sampai lapan. Tang pinta ngena pengarap enggau ati ti enda kakang laban orang ke kakang ati nya baka gelumbang ti ditasik, ti dipuput lalu dikebu ke ribut. Orang nya enda tau ngarapka diri deka nerima sebarang utai ari Tuhan laban iya ati dua ati tiga. Ati dua ati tiga. Enda tetap ati dalam semua utai ti dikereja kia. Menyadi dalam Kristus, uji kitai mereti. Besampi tu amat penting. Tang tua enda ulih kakang ati. Tua nemu tua nemu tua ngumban Roh Kudus. Tua nemu tua ngembuan Jesus, tua nemu tua ngembuan Tuhan. Nyadi tua nemu Jesus tu tadi enda kala ngemula ke tua 100% ka enggau tua. Nama kebuah tua ka kakang ati lebuh tua ngangau nama iya? Tua besampi ke orang tua patut 100% tua dalam nama Jesus kerai ku kitai dalam nama Jesus keluar ku kitai pansut. Laban semua utai nya berkaitan enggau autoriti tua. Reti nya tadi kekuasaan tua. Api Roh Kudus selalu ke ingat menyadi dalam Kristus. Api Roh Kudus. Amen. Lebuh tu berunding ati dua ati tiga nya tadi pengidup tua pan enda tentu. Surut mansang surut mansang nadai penyadi tua. Nya utai ku Jesus. Kada surut ngagai sitan, mansang ngagai Jesus. Surut ngagai sitan baru, mansang ngagai Jesus. Enti baka tua tu tadi apai. Anak tua sekejap enggau orang ngisap gam, sekejap enggau orang sembayang udah nya sekejap enggau orang ngisap ga, sekejap enggau orang kitu. Sekejap iya nitihka jaku tua sekejap enda. Baka ni asai ati kitai? Nama anak ku mung situ? Laban tua nemu tua bela tua bela siti pengarap nya enggau Jesus tang iya tu tadi kiba kanan iya tu enda tentu pengidup orang mesti nya. Kita ngambi ke banding. Ati dua ati tiga sekejap mansang gin sekejap kia nyentuk ke iya ngaga rancangan tauka pengawa-pengawa dalam idup iya deh enda tentu. Sekejap ka nyimpan duit, sekejap enda, sekejap ka meli rumah. Tarit baru ke jaku, nadai ga kena belanja. Sekejap ka nya, sekejap ka tu, ujung semua utai enda nyadi. Ngujung ke tua labuh. Amen. Labuh dalam penguji. Nya alai menyadi dalam Kristus, tua anang ati. Dua anang ati tiga. Meh lebuh kitai bepangan lebuh kitai jadi lebuh kitai bisi bini bisi anak pan tuan ne ulih dua tiga ati menyadi. Nama kebuah ngaika siko legi dibenci tua siko disayau ke tua. Jesus empu udah madah. Tuai meda siku nyin tentu tu ka meda siku tu aja. Jesus bendai amat ngai meda tua bebagi ati. Nya utai ku iya. Ngai meda tua bebagi ati. Kelebih agi ngagai sapa? Ngagai Jesus empu. Ngai meda tua bebagi ati ngaga penyai ngaga penyarut. Enti udah di enggau aku, enggau aku aja. Ke nya ku iya nya. Tang enti dek enda ninga ke jaku aku, ukai ku enda ulih ngaga nama-nama. Tang nya lebih ngagai pemutus runding kitai empu. Nya ku Tuhan madah. Nyadi keterubah enti tadi iya nya tulak semua penguji ari sitan. Nombor dua nya tadi seliah tempat ti ngasuh bebadi. Nombor tiga nya tadi kitai mesti beresampi. Iya ba pengujung inya tadi kitai mesti ka nemu uhh chara begulai enggau orang bukai uhh begulai enggau saudari saudara kitai dalam seiman jadi kitai mesti ka nemu nya tadi kitai nanya diri empu ti tua amat dalam dagin tua sigi ne ulih ngereja pengawa Tuhan tang ti tua dalam roh. Roh Kudus bisi nulung tua amen. Iya nyadika penulung tua pia ku Jesus. Nyadi ti kitai meratika ba John bab empat ayat 24. Allah Taala endang roh lalu orang ke nyembah iya dalam roh enggau pemendar. Jalai Jesus enti ari iya nya jalai roh. Jalai Jesus inya tadi jalai pemendar, jalai pengidup. Kitai mesti ka nengah nya. Kitai nadai pilihan bukai. Ti kitai amat ka nitihka Jesus, kitai nadai pilihan bukai. Laban penguji semina ka nguji kitai. Tang lebuh tua diau diri enggau Tuhan, ngiga masa begulai enggau Tuhan, ngiga masa ngereja ka pengawa Tuhan. Anang ninggal ke nya. Tua tetap di dalam Tuhan. Nyadi penguji enta deh amat pen iya ulih masuk dalam runding tang tua tetap enda nerima iya laban tua nemu utai nya jai laban tua nemu nya ngemedis ka ati Tuhan. Nya ngemedis ka ati Roh Kudus. Nyadi tua mesti ka nyerah diri ngagai pemendar. Nyerah diri ngagai Jesus. Tua mesti ka betobat sereta nukar runding tua. Tiap iko orang betobat, tiap iko orang dibaptis, iya ukai semina badu ngereja pengawa iko ti udah lama, iya ukai semina nyerahka ukum ti patut ngiya nya ngagai Jesus, iya mesti ka nukar runding iya. Laban lebuh kitai begulai enggau Jesus, kitai semina berunding nama utai ke ba atas din. Berunding ka pengawa Jesus, berunding ka nyamai ka ati Jesus. Semua anak Tuhan baka nya magang. Baka soldadu entarai ngenyamai ka ati Tuhan ne. Nya iya. Nyadi paling penting tu mesti ka bisi kaul rapat enggau Tuhan. Kaul rapat enggau Tuhan tu mesti bisi. Enti nadai nya tua tusah. Enti nadai nya tua semina nyebut ba mulut tang ati tua enda. Semina nemu teori tauka semina nemu bekeni gaya Bup Kudus tu tadi. Semina faham nitihka pemandai tua empu nya agi enda chukup. Nya. Nadai guna ti nyema tu enda ngerejaka pengawa ti didasuh Jesus, ti didasuh Tuhan. Nya ku aku. Nyadi ngambi kitai bela sama befikir awakka kitai nemu ni bagi ke utai manah enggau utai ke jai. Ngambi kitai sama-sama belajarka perintah Tuhan. Ngambi kitai sama-sama belajarka bekeni ngerejaka pengawa Tuhan kitai nengah Roh Kudus. Menyadi dalam Kristus, nangka tu aja dulu aku percaya mayuh mimit nya tadi kitai nemu nama utai ku Tuhan sebenar amat kena ngelaban penguji. Amen. Nyadi penting iya ba ditu iya nya kitai mesti besampi udah nya tadi awak ke roh kutu awak ke roh kudus ne tadi muka runding tuwa semina iya aja baka nya aja. Anang manggai kediri ba aku tang semina manggai kediri ba jaku Tuhan. Lebuh kitai manggai kediri ba jaku Tuhan kitai manggai kediri ba Tuhan. Laban jaku ne tadi Tuhan tadi. Amen. Terima kasih semua. Betemu baru kitai ila dalam video pengudah tu. Shalom.